Biasa seperti itu, Bu. Ibu? Ibu? Alhamdulillah. Mega yala pangelli alhamdulillah. Madodongi pangellitta alhamdulillah. Nah, tolong maga. Nah, itu alhamdulillah. Luar biasa memang jamaah di masjid. Iya. Manyameng bawang ni massempajang, macekke todo, karpe'na makessing. Ya, alhamdulillah. Tentu makkeda alhamdulillah. Jadi makkeda anre gurutta, magi makkeda alhamdulillah, karena memang idi rupa tauwe, karena memang kita manusia ini, tabe, ya. Melo mettomi nasuroki Puang Allah Ta'ala maddampe-rampe, mappoji-poji ku alena. Iyaro Puang Allah Ta'ala memang sipato'i ipuji-puji. Cocok ga? Kayak itu biasa ipuji, ipuji-puji mi anakta. Wih, accana anakku dia. Makanya anre gurutta Korona Sardi Umar, narekko engka tau gila pujian, iyapa najamai sininna majjama narekko ipuji-puji, nappa narekko ipujiwi menre toi ollonna, maksudnya dia betulkan itu puji-pujian, makkeda anre gurutta, bangsanya itu malasa batin itu, malasa jiwanya. Karena ingin selalu dipuji-puji. Magi Puang Allah Ta'ala, magi ro penjelasan anre gurutta makkeda, iya Puang Allah Ta'ala memang onronna metto ipuji-puji. Nasaba magi, Pak? Narekko meloki, Pak, bila-bilaki pabberena Puang Allah Ta'ala, liwa-liwa jiga, liwa-liwa jiga. Ya, setiap hari Jumat setelah salat subuh ada pengajiannya anre gurutta Prof Nasruddin Umar atau Menteri Agama, seluruh As'adiyah sampai di Bone juga itu gabung di online. Itu selalu gurutta mengingatkan, jangan sombong. Bagaimanapun masalahmu, apapun yang Anda hadapi, kembalikan ke Allah. Dan ingat, bagaimanapun prestasimu, aja tasombong. Aja tasombong, magi, nasaba biasana tauwe, narekko mega duitna, matanre warang-parang, mega warang-paranna, matanre jabatanna, biasa. Napandakki padanna rupa tau, tapi pusing kan itu kan. Magi naseng anre gurutta makkeda iya memang Puang Allah Ta'ala sipato memang ki mappuji-puji ku alena. Naliwa ji ega pabberena Puang Allah Ta'ala ri idi, aja ni teppu kita najinna ni, najinna ni kicerama ka, teppu tasidi-sidi makkeda pabberena Puang Allah Ta'ala tassimana dia. Yang saya ingin bahas, tabe tomatoakku maneng makkeda, magi namappoji-pojiki ri Puang Allah Ta'ala, karena memang sipato'i ipuji Puang Allah Ta'ala. Pakkoni memang. Sipato memang i Puang Allah Ta'ala ipuji-puji. Idi rupa tauwe onrotta mappoji ri Puang Allah Ta'ala. Makanya makkedaki alhamdulillah. Dan oleh sebab itu, makkeda anre gurutta dalam penjelasannya, tau kaminang nacaccai Puang Allah Ta'ala. Weh, engka tu pale tau kaminang nacacca Puang Allah Ta'ala. Bahayanya. Ternyata ada manusia yang sangat dibenci oleh Allah. Tau kaminang nacaccai Puang Allah Ta'ala, tania to iyaro makkeda to kasi-asi. Tania to iyaro makkeda to mabangkae, tania to. Tania to makkeda de nakkeda sempajang, tania to iyaro de nakkeda, de nabenci ladde Puang Allah Ta'ala. Ada mi nabenci ladde Puang Allah Ta'ala makkeda ri gurutta, makkeda iyaro nabenci Puang Allah Ta'ala, narekko engka siddi tau pegau siddi amal madeceng, melo miri tapadanna rupa tau. Berarti melo i nasai Puang Allah Ta'ala, melo ti puji-puji. Bae, bennengngi tadi, bennengngi tadi, bennengngi tadi. Apalagi makkeda tu de, iya tu, iya tu, iya tu. Oke, tapi makkeda iya, ayat kali tu tu. Pada tu waktu na mahasiswa ini, makkuliah, ko engka anggota makkeda, menurut saya, baik, ada lupa gimana. Ini makkeda menurut saya, sipaggettang ula-ula itu dia selesai masalah. Ko makkeda menurut saya. Bene makkeda maga tu pendapat ini, cocok mua ini. Tega cocok, makkaroba tau ke, siaga tau, wedding tega malebbi. Ini pendapat tega terus malebbi sapi gaya bembe, ya. Berarti orang itu membuka untuk sama-sama cari solusi. Ya, aku makkeda metodi menurut saya. Ko iya, ko iya. Nah, Nah, itu bahaya. Jadi, makkeda anre gurutta, orang yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang membuat suatu kebaikan, pegau seddi amalan madeceng, naiyakia melomi ipoji-poji padanna tau. Makanya tabe Bapak Ibu sekalian, serba salah to ya kasi panitia masigi biasa. Ya. Apa engka to makkeda aja tetap puasa massumbang. Ya. Engka to makkeda tetap puasa puasa. Engka to makkeda ya nanti tetap puasa, ya massumbang masigi. Ya, engka to dia tetap puasa, tapi narekko iteppu ni makkeda 100 juta tanpa nama hamba Allah, ya cukup ini sampina makkeda iya, iya. Mesti maga, tingkalinga, iya, ada kata hamba Allah 10 juta. Ada tu mabila, bisa juta. Nah, jadi itu pesannya tapi boleh jadi. Dia makkeda melo biasa. Tapi ya yang namanya makkeda dari gurutta Profesor di Umar biasanya ati, ada yang itu bisa. Tidak boleh kita menilai seseorang makkeda, oh, kumami ya minta puasa dan melo biasa, tidak boleh. Namanya persoalan hati rahasiana dia tahu sibawa rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tadi iblis, ada perkataannya iblis yang diabadikan di dalam Al-Quran. Ya, ada. Apa itu, Bapak Ibu sekalian? Makkedai dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala ana khairum min." Ini diabadikan dalam Al-Quran. "Khalaqtani min nar." Ada iblis. "Wa khalaqtahu min tin." Diabadikan dalam Al-Quran. Aga bettuanna? "Khalaqtani min nar." Iya ipancajika pole ri apie. Iya ipancajika pole ri apie. "Wa khalaqtahu min tin." Iyaro Nabi Adam ipancaji pole ri tin, tanah yang halus, yang warna hitam, yang sangat halus. Jadi, iya nasi ipancajika pole ri api. Iyaro Nabi Adam ipancaji pole ri tanah. Masa api melo suju ri tanah. Adanna iyaro iblis diabadikan dalam Al-Quran. Na biasa to engka wengkalinga lalo pole curitu bae. Biasa to engka mappakkoro, apa nasi ko burung komi sengkang? Nauzubillah. Apa nasi burung komi sengkang ya apa ni burutta? Wah, nabila luar negeri. Takana burutta pada. Ya, saya katakan makanya aja memandang ini, pandang ini kan dari burutta. Ya, luar biasa ilmunya gurutta di sini. Ya. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin," saya dijadikan dari api, sedangkan Nabi Adam itu dijadikan dari tanah. Ini bentuk kesombongannya iblis. Napandang enteng tau. Ya, jadi hati-hati ki, Pak, manenna, hati-hati ki, Bu, manenna. Aja kamana ero mabbicara ki, namelo pada bahasana iblis. Apa itu tu dega barang peramu? Anu mopa ri guru nene mopa ni metto na pada sogi ka. Aku iku keturunan mappammula metto ni guru nene metto na pada sogi. Lettu iku ni metto na pada sogi. Ya aku iya ai. Mappammula nene sogi metto. Lettu sia sogi tak ada sih ka. Ah, hati-hati. Hati-hati. Aja kau kena pada yang ada. Maka saya diciptakan dari api, kamu diciptakan dari tanah. Masa api musuh sama tanah? Bahayanya. Oke. Jadi, pondasi kita dalam berbuat amal kebaikan, tabe Bapak Ibu sekalian, itu adalah amalan-amalan keikhlasan. Iwerekki ijama narekko engka kasi jaman. Makanya, narekko melo kita kabbere dalam salat itu kan napaggurukan ri gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Ghani, ya, makanya narekko melo kita kabbere, itariki nappasetta yolo. Ya. Makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Ya. Idi Puang wakkattai. Ya. Iambil atitta. Saya ingat sekali namuat dari gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Ghani di Raja Mas Aja dulu waktu kami ma'had di samping Masjid Raya, ya. Karena ya, ada gurutta itu baca-baca. Ya, luar biasa itu, gurutta luar biasa mani, ya. Bahkan di kalangan kami itu makkeda ki wali di gurutta, Pak. Biasa mappaguru, namun di rumah kunre, itu natangai, natangai ero, narekko kada jero, atau kuat biasanya. Jadi, anu, aga bacana ini? Dia melihat ke laki-laki. Jadi, datang dia, Pak Guru. Maka dia duduk temani itu, atau apa guru tadi, guru tadi, luar biasa, ya. Jadi, tapi Bapak Ibu sekalian, dasar beramal kita ini sebenarnya adalah keikhlasan. Makanya, ke mana-mana, bahkan di Polmas kemarin itu, ada penelitian makkeda, ternyata seluruh amalan-amalan tarekat itu, hakikatnya itu adalah bagaimana kita bersalawat kepada Nabi. Apakah itu tarekat Naqsyabandi, ya, atau tarekat Syazili yang ada di Polmas itu, yang Malabio, ya, Syazili tarekatnya. Hakikatnya sebenarnya itu bagaimana caranya kita bersalawat kepada Nabi. Nasaba magi Bapak Ibu sekalian, engka tu siddi amalan luar biasa. Jadi, Pak Guru, oke, gurutta. Makkeda engka siddi amalan, narekko ibaca iya amalangnge, engka togi jennetta, tapahang togi bettuanna, iyarega tau matanre togi pahanna ri sisena hakikatna, narekko nabacai pasti naterima Puang Allah Ta'ala. Bah, hebatna iya amalan. Hebat. Massempajakki wedding jaji de naterima Puang Allah Ta'ala narekko de namakessing carata majjenne. Iya. Narekko de namakessing carata majjenne, otomatis de tu nanu sempajatta. Iyaro passidekkata narekko mabbereki namelo miasa, apalagi narekko ipeddiri atinna tauwe, boleh jadi sedekah kita itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh jadi. Tapi engka siddi amalan, narekko ibacai, ipahang togi, engka togi jenne, narekko ibacai iyaro amalan pasti naterima Puang Allah Ta'ala. Luar biasa nih. Apa itu? Itu yang tadi saya sampaikan, bahwa seluruh tarekat adalah intinya bersalawat kepada Nabi. Massalawat itu ri Nabitta. Jadi, narekko massalawat itu ri Nabitta, pasti naterima Puang Allah Ta'ala. Biasa engka makkutana makkeda, "Ustaz, aga buktina makkeda pasti naterima Puang Allah Ta'ala?" Hebat tu ji jamaah makkukue. Mega tu, mega tu hebat makkukue maccaramae, musti mabbaca toba, magguru toba ki, Pak. Luar biasa. Pendengar sekarang kan mega ni, aku di HP yang kemarin kan kata mega ni parolonganna. Sehingga makkeda, kuasa makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawa malaika-malaikana, yusalluna 'alan nabi, massalawa ri Nabitta. Puang Allah Ta'ala sibawa malaikana massalawa ri Nabitta. Narekko iyaro doa yang kita baca, kemudian salawat yang kita baca, doa yang kita peruntukkan kepada Allah, kita titip kepada Allah, apalagi titip kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka laleng kira-kira natolla Puang Allah Ta'ala iyaro salawat. Nasedangkan Puang Allah Ta'ala massalawa. Jadi, de'gaga laleng itolla iyaro salawat. Makanya satu-satunya amalan yang pasti diterima oleh Allah itu adalah salawat kepada Nabi. Maka Habib Umar bin Al-Habis di TikTok itu viral itu. Ya, pernah seketika dijelaskan, maka hakikatnya itu salawat ini sebenarnya itu menghadirkan Nabi. Ceramah Ustaz Yusuf sering juga saya dengar itu. Napa, nabahas ya malam ya, aku ya tanya, tadi saya sampaikan saja. Ternyata itu mampu menghadirkan Nabi dari masalah tadi. Salawat itu. Makanya tu riolota biasa, mengkalinga waktu mopa kelas 3 MTS di Pinrang itu biasa mengkalinga. Narekko mammotoki, iyaro otoe, ceddi kecelakaan, ceddi siloppo. Tappa matti iyaro matu saja, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Salah iya. Jadi apa dia? Makanya barakkana apa salawat? Itulah hebatnya salawat, makanya aja kan tu mabela. Nah, nasaba iyaro salawat yang luar biasa. Makanya Anre Gurutta almarhum Kiai Haji Munas Bintang itu selalu mengingatkan kepada kami waktu di Mahat itu. Enak, ya paling narekko de mulai baca surah Al-Mulk sebelum tidur. Nasaba kita itu dianjurkan untuk membaca surah Al-Mulk sebelum tidur. Iya tona mupanennungeng. Apa itu? Aja to matinro sebelum membaca salawat 100 kali. Wekka 100, Pak, ibaca, wekka 100 ibaca salawat. Cinampa ni, metta mo scroll HP, metta mo. Nah, ya ko HP scroll, namu 2 jam itu jauh. Engka maneng korban kita. Tapi mana ka salawat wekka 100, de mani panennungeng. Iya tu riaseng licin pani. Apa ero salawat e, de'ga biayana. Bahkan makanya urutan, mau de'ga jenneta. De'ga ipahang tu iyaro salawat e, harga di assalama salawati, naterima Puang Allah Ta'ala. Mana engka jumata lagi, kita iyaro salawat. Salawat de'ga na idi pani bawang. Meloki makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Jaji to, "Allahumma salli ala Muhammad." Jaji to, meloki tambai malampe-lampe, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Jaji mani. Itu kita baca. Yang jelas makkeda anre gurutta almarhum Kiai Haji Muhammad Hospital, aja na lebbuaseng salawat narekko meloki matinro. Ya, semenjak itu, ya, lama toni ya, ya, makkeda, ko eloki matinro, ibaca ni salawat, apa de to ye nametta. Ya. Biasa ni, namanya amalan Bapak Ibu sekalian, ya, beda tu narekko engka podakki sibawa de, beda. Iyaro amalangnge, ko yengkalinga ko HP we, sibawa yengkalinga langsung ko pacceramae, apalagi ko anre gurutta, beda tu pengamalan, beda metode. Ya. Bahkan, guru kami juga itu mengajarkan doa yang sering saya baca. Ini doa juga luar biasa. Kami juga terima waktu di Ma'had. Makkeda gurutta waktu itu, "Allahumma ftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin." Itu beliau dapat di Mesir. Anu padilana ero paddoangengnge, makkeda narekko semua doanya ulama yang bangun salat tahajud, nah, itu kita akan masuk di dalam doanya itu ulama. Kan iyaro ulama-ulama itu, Pak, tidak pernah lepas salat tahajudnya itu, tidak pernah lepas. Nah, dia bangun, mereka bangun itu salat tahajud, kemudian berdoa. Tapi narekko ibaca ini, makkeda, "Allahumma ftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin," maka kita otomatis masuk ke dalam doa-doa ulama yang bangun tengah malam itu. Luar biasa. Ya, semenjak itu, ko iya moi mata te baca. Ya. Karena itu kami terima langsung, ya, dari anre gurutta, ya. Jadi, begitu hebatnya salawat ini, Bapak Ibu sekalian. Begitu hebatnya salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga iyaro Nabitta, orang luar biasa memang jadi, mampu memberikan syafaat. Ya, mampu memberikan syafaat. Iyaro Nabitta wedding matu memberikan syafaat kepada kita semua. Ya, engka matu tau ilalenna ranaka. Tama neraka. Kemudian datang Rasulullah mengatakan, "Niga biasa massalawat koe wekka sebbu, engka mangka imanna." Sehingga dia angkat tangannya, Nabitta makkeda, "Keluarkan dari neraka, masukkan ke dalam surga ini berkah salawatnya 1000 kali dalam sehari." Makkedasi Nabitta, "Niga koe pura bacai wettunna tuo ri lino, wekka 100 salawat, engkasi makka imanna." Makkeda, "Saya Rasulullah, barakka'na mubaca salawat wekka 100, tama to salai neraka, tama surga." Makkedasi Nabitta, "Niga biasa baca salawat wekka 10 mi, nasaba matekko pole mabbalu." Cakkarudda toni, 10 mani nabaca. Makkeda Nabitta, "Kisiaga?" "Wekka 10." Nasaba barakka'na salawat mubaca wekka 10, salai neraka, tama ko surga. Niga pi koe engka mopa wekka siseng ni baru matinro. Engka to makka imanna. Tapi apa kasi ya Rasulullah siseng? Siseng ni kasi baca salawat. Makkeda Nabitta, barakka'na salawat mubaca siseng, salai neraka, tama ko surga. Itu dia disampaikan oleh Anre Gurutta Profesor Haji Umar, 2 minggu yang lalu, kalau tidak salah, kalau saya tidak salah ingat itu, kisahnya itu. Engka toni makkeda, "Ya Rasulullah, magi na iya kasi? Na de na baca salawat." Tapi, weh, liwa pujinna passalawat deh. Napuji mengkalinga. Masalah ya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, de' nengka massalawa." Wih, upuji ladde' engka ni mau massalawa. Mungkin jadi paling mulana engka na pesantren, ya, atau engka na masih kurang pesantren ini, mulana makkilo-kilo salawa. Napuji. Napuji, upuji ladde' mengkalinga narekko engka tu massalawa, tapi de' nabaca. Makanya Nabitta, nasaba mupuji mengkalinga salawa, salena tama ke surga. Tama ke surga. Makkeda magani Pak, iye, ada maga tusi. Itu nengka karatuni mereka lipat salam, tapi puji ko Masjid Nur Hidayah Riyadi, wenni Rabai buka, engkani pacceramah, apalagi pacceramah magaretta cedde. Magaretta cedde, iya tu makkeda. Weh, ternyata oke kita nasaba mupuji mengkalinga pacceramah, ya. Meskipun ini hadisnya dhaif, ya, ada yang pernah sampaikan mengatakan kalau hadis dhaif, hadis lemah, ya, dia marigaga untuk fadilah amal, untuk motivasi beribadah, dia marigaga. Kecuali hukum halal haram, nah, itu hadis dhaif dipakai. Ya. Engka makkeda, narekko marengkalingaki pacceramah sijang, pada laona narekko massempajang sunnaki 100 rakaatna siesso wenni. 100 rakaatna siesso wenni. Ibu? Oh, Ibu? Ero ka makkutana, engka pura massempajang sunna 100 rakaatna siesso wenni? Degaga? Engka? Degaga. Engka ga pura manonton sinetron mappammulai 100 subuh? Oh, itu lah. Ko jadi bapak-bapak e? Engka ga pura massempajang sunna 100 rakaatna siesso wenni? Oh. Tapi engka ga biasa maccule-cule mappammulai 100 subuh? Temu subuh. Itu lah. Ya, alhamdulillah. Ya, aku jadi jamaah luar biasa. Ya, insya Allah, tama maneng matu suruga di tengah taman. Ya, insya Allah. Ya, kita doakan semoga seluruh jamaah, mempelai jamaahna, imanna, ya, ya, aku pun masih mana seleto, insya Allah. Iya, man bana lahu masjidan, banallahu baitan fil jannah. Nigi-nigi tau bangun masjid, akko lino. Banallahu baitan fil jannah. Ibangungi masuk matu bola akko suruga. Manessa na bola. Man bana lahu masjidan banallahu baitan fil jannah. Nigi-nigi tau bangun masjid. Nah, ini luar biasa jadi masalah. Makkeda, "Ya, aku ya, ani, masjid kubangun, Ustaz. 10 wale." Kakai. Ini mariga. Mana, Ustaz? Aku caranya kakai. Sebelum ko tapajini, tapatama ko masjid, masjid ngaji ko simpangan. Ya, ada di mall masjid itu, tidak masuk akal ilmu, ya, 10 walenya, ya. Dia ketua masjid juga di Mall Masjid Bondio. Bangun 10 wale, cinampe, unang kami kalau dari sini. Makkeda namulia naseng Ustaz Heratu, mana kaji siang pula bawa mana tak kami kalau dari sini. Makkeda kai, engka tu kabutan, dia orang sini. Engka tu kabutan, tambah lagi. Makkeda kami mengko Ustaz. Ya, makkeda ka, udah toki kamana dalila tu mau tu sarang berubah ni. Ya, makkeda ni, ya, iya, Ustaz. Sebelum naseng kubangi sarang berubah ni, wettunna namajjama kami, seluruh tukang itu saya lebihkan upahnya. Iyaro naseng jamai, kue ada pakessingina, pakessingina anta, pakessingina anta, massempajangki, nasaba iye naseng elo pake berusaha. Urencana bangun masigi ko Sidrap. Jadi, iyaro tukanna, upalebbi maneng iyaro anu upah, ya, taruh makkedaki 100 siesso, itu saya lebihkan upahnya. Weh, macam mana kasih dia sebulan, weh, ya. Makkeda, depa digaga bangun si makkeda, ngaji, apa nasi jama ta, kamu apa kami jama? Merenung mana, apalagi iya, upah. Yang kedua, Ustaz, saya langsung dikasih tahu. Yang naseng waktu na jaji, ya, jaji. Uniaka tu ni makkeda, Puang, narekko mallise matu iye, insya Allah wassele pammulanna degaga wala. Iyaro wassele pammulanna degaga wala. Apakah saya sumbangkan ke masjid, saya sumbangkan ke tahfiz, atau saya sumbangkan ke mana pun, yang jelas, iyaro wassele pammulanna de'gaga wala, ini palise itu mereka dan ternyata itu rahasia. Baik, luar biasa. Ya, masih ada di Borobudur sekarang. Ya. Paham? Ya? Ya, yang terakhir. Yang terakhir. Tapi salawat yang kita kirimkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, inilah sebenarnya saya titip ke panitia masjid, karena ini sebenarnya hampir hilang ini ilmu. Ya, ini momen untuk saya sampaikan, engka mana wijata juga tidak pernah mi mabbarasanji. Karena barasanji itu perlu dilestarikan. Perlu dilestarikan. Wajib masih kita ya, satu kali sebulan tasuro Pak Imam. Siapa bisa bantu Pak Imam? Aku guru barasanji, baca-baca barasanji. Ya. Apa kessinna jadi kali barasanji, bukan mau di Pinrang, itu pegawai saya itu rata-rata, napa ya barasanji lo bettuan? Napa? Jadi saya kelas 3 SMP, MTS, engka metto sitang Muhammad barasanji dulu kali ya pegawai saya. Nasaba di sana itu kalau engka acara, itu pakai mic. Mammic ya pegawai saya. عطر اللهم قبره الكريم بشذر صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Na iya surugae, na iya pappanyamanna ritu, pappamassalawat, nennia mappassalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka mero Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri, nennia tau mappakatuna ale, alena mato jai wajunna, alena mato teppangi pakeanna, nennia alena mato jai lapi kajena, nennia alena mato perrai susunna bembe'na, iyaro alena to jai wajunna, alena to teppangi sandalana narekko masuk. Iyaro luar biasa. Ya. Jadi, iyaro barasanji perlu dilestarikan, Bapak Ibu sekalian. Ya, perlu iya sare. Nah, cuma ya, biasa tuh, Bapak, barasanji ya, ini, Pak, lebih maloppo ini daripada barasanji. Nah, itu jadi persoalan juga. Kenapa banyak yang anu, maka, "Iya, nah, Ustaz, memang bukan kemarin, tau." Bicara, Pak, barasanji dia bicara itu, tau. Ita pun saudara kita, ini masalah. Jadi lebih baik nasab lagi bawah ni ya. Nanti tidak boleh dihilangkan itu ya. Ini harus, ini sering saya sampaikan di daerah penyuluhan saya, di daerah Pammana itu. Itu yang saya sampaikan, tolong di barasanji ini ya dilestarikan. Karena membaca barasanji itu tidak sama dengan